Selamat pagi semua. Jadi puji Tuhan sekali baru kitai ulih betemu secara baka tu sekali baru jalai gaga laban Tuhan meri peluang enggau ruang endur kitai begulai. Jadi pagi tu aku deka bekunsika jaku Tuhan ngagai semua bala kitai. Dipelajar kitai iya nya ari surat 1 Peter bagi 5 genteran ke-8 datai ke 9. Jadi batang pejurai iya teguh dalam pengarap. Jadi sebedau kitai macha jaku Tuhan aram kitai besampi dulu pengiring kitai dalam sampi. Tuhan Apai kami di dalam surga mulia basa puji ngagai nuan. Kami datai ngesuluk ke diri empu di kaki regang nuan, di mua nuan lalu ngelaluka penatai nuan ngemenuhka kami enggau kami ngajar kami awakka kami ngembuan penemu dalam, pemereti ati, awakka kami ulih nyelam leka jaku nuan kelebih agi bala ke ninga enggau ke bekunsi mega. Saup kami Apai awakka kami lebih agi nemu reti leka jaku nuan. Ke guna pengidup kami ari sehari ke sehari. Terima kasih Allah Taala dalam nama Jesus Kristus kami minta semua sampi tu. Amen. Jadi 1 Peter bagi 5 ayat 8 datang ngagai 9. Genteran ke-8 munyi tu, selalu bersedia, selalu berjaga munsuh kita setan, baka singa bejalai ke kia, baka singa ti betegung ngiga orang ke dempa iya. Genteran ke-9. Teguh dalam pengarap kita lalu laban meh iya, laban kita nemu semua orang ti sama arap baka kita dalam dunya bala kena pemerinsa baka ti baka ti diasaika kitai. Nyadi surat Rasul Paul dituju ke Rasul Rasul Peter, surat Rasul Peter tu dituju ke ti kitai beratika surat Rasul Peter tu iya nya dituju ke ngagai Orang Kristian ti ngachir ngachir pendiau au di serata menua Asia Minor au. Nyadi tuju surat tu iya ke bendar iya kena iya meransang bala pemacha au macha Berita Manah ngambika mengkang ingatka Jesus ti meri pengadang au meri pengadang ngagai sida iya sida iya lalu mega. Ulih pemati iya enggau pengangkat iya sereta enggau semaya iya ti enda datai baru. Nyadi ditu dikingatka Rasul Peter ngagai bala orang ke ngajar pendiau menyerupu di Asia Minor ngambika sida tu tadi enda lari ari Tuhan, enda lari ari dajar jaku Tuhan ke udah ditusui Rasul Peter ngagai sida iya tang ditangkan sekali baru ngambika sida iya tegap dalam pengarap. Nama kebuah Rasul Peter ngingatka sida iya? Laban maya nya Sitan benung iya belaban enggau pengarap sida iya ke orang ke nerima Tuhan di Asia Minor tauka orang ti ngachir pendiau tadi, orang Kristian ti ngachir. Pendiau nyadi sida iya benung diuji pengarap sida iya. Nya alai balat amat sida diserang tang Rasul Peter enda leju ngingat sida ngambi sida iya tegap dalam Tuhan. Nyadi poin iya keterubah bediri teguh. Nyadi bediri teguh selalu besedia lalu bejaga munsuh kita Sitan bejalai ke kia baka singa ti betegung. Ngiga orang ke dempa nya. Ba reti nya, ba pagi ti kitai beratika dikingatka Rasul Peter ngagai orang-orang Kristian ti ngajar pendiau iya nya selalu besedia. Nama kebuah sida iya patut selalu besedia laban bisi munsuh? Nyadi ku iya besedia, baka ni ku sida iya besedia? Iya nya nyikap diri ngena pengering enggau kuasa ti datai ari Allah Taala. Nyikap diri enggau pengering ti datai ari kuasa Allah Taala tuju iya ngambika sida iya ulih ngelaban akal Sitan ti jai. Nah, akal Sitan ti jai ti seruran ngeruntuhka pengarap orang-orang ke nitih jalai bendar tauka orang-orang ke nitihka Tuhan Jesus. Nyadi, Sitan enggau nangka ulih nya ngemaruhka orang tauka ngeruntuhka pengarap orang nya. Iya enggau nangka ulih ngerebut orang nya ari Tuhan Jesus. Tang puji Tuhan, laban. Laban Rasul Peter ngingatka sida iya ngambika sida iya tetap bediri teguh. Nyadi, baka ni ku jalai kitai deka bediri teguh tauka disebut kitai besedia? Iya nya kitai ke besedia munyi ku jaku Tuhan nyebut iya, kitai macha Bup Kudus enggau besampi tu mega ngelambangka kitai tetap besedia. Ha, besedia laban ari kitai ke macha Bup Kudus kitai tetemuka baka ni ngulihka kuasa enggau pengering ari Tuhan. Ha, ngulihka kuasa enggau pengering Tuhan lalu lebuh kitai besampi ngagai Tuhan nya ngerapatka kaul kitai enggau Allah Taala empu. Nyadi ditu kitai besedia ngambika kitai nakal tan laban penguji. Lebuh kitai macha Bup Kudus, jadi Bup Kudus selalu meransang kitai ngambika kitai seruran tegap di dalam ati, tegap di dalam pengarap lalu kitai enda ulih dialahka ngena akal Sitan ke balat amat ngeruga, ke ngachau, ke bejalai kia-kia nesatka runding. Nesatka pengidup, ngelabuhka pengarap kitai ari kitai ke nitihka Tuhan ngambika kitai enda nitihka Tuhan. Baka nya ku iya. Nyadi mun nangka ulih mega enti kitai beratika pengawa Sitan tu ngasuh kitai alah. Em ngasuh kitai alah kelebih agi di dalam nyaga pengudusan tubuh kitai. Tau ngejaga pengudusan pengarap kitai. Sitan enggau nangka ulih iya ngelakar lalu melit jaku Allah Taala. Sitan mega ulih ngelakar kitai ngena chara-chara bukai. Tang ingat, kuasa dalam Bup Kudus iya bisi kuasa, laban kenu ku Tuhan nyebut sebut di dalam nama Aku lalu buru ngena dalam nama Aku, Sitan deka lari. Nyelai kitai anang ngelaluka. Setan bekereja dalam pengidup kitai ngena chara Setan ngeruntuh, ngelemi, ngelenyauka kitai ari kaul kitai enggau Tuhan. Ngambika kitai enda ngejang ari kaul kitai enggau Tuhan. Ya, nyadi kereja rasul bagi 3:19, nya alai ngesal ati kita ke lalu mulaika diri ngagai Allah Taala baru awak kia muai dosa kita ngambika Tuhan meri timpuh penyamai dalam Roh Kudus iya. Nyadi ditu dicheritaka tentang baka ni orang ke besedia. Orang ke besedia iya selalu ngesal ati. Selalu ngesal ati ti kitai beratika orang ke disebut besedia nya orang ti bisi pengesal ati ngesalka penyalah diri, penyalah diri penyalah ti udah dikereja diri. Lalu nya alai iya mulaika diri ngagai Allah Taala. Lebuh iya mulai ke ngagai diri Allah Taala nya nyadika tanda iya bisi besedia. Iya enda meri peluang enggau ruang ngagai Sitan terus bekereja, tang iya ngelaluka Allah Taala meri pemenang kena ngelaban kuasa akal Sitan ke jai ti ngelabuhka pengarap kitai. Nyadi Sitan diatu balat amat bekereja, baik ke nengah orang ke sama arap ke Tuhan ulih nesatka Pangan diri ari pengarap, ari chara nyaga pengudusan pengidup kitai. Nya alai kitai anang neladan merening ngagai mensia, tang kitai merening ngagai Tuhan Jesus empu. Iya ke udah mala pengawa Allah Taala ba dunya tu bekeni ku iya nyaga pengudus iya taja pen iya begulai orang ke bedosa, taja pen iya begulai orang-orang ke jai ulah. Tang iya enda ngereja dosa, iya enda ngereja penyalah, laban iya nemu iya patut iya nyadi garam beterang di tengah-tengah orang ke ngereja dosa nya. Nya alai ngambika Allah Taala mega muai semua dosa kitai lebuh kitai ngesal ati, muai semua dosa kitai lalu merika kitai penyamai dalam roh Iya. Nya penguntung Iya lebuh kitai seruran besedia. Nyadi Tuhan deka meri kitai penyamai dalam Roh Kudus Iya. Meri penyamai dalam Roh Kudus Iya lalu Iya meri penguntung lebuh kitai seruran besedia. Reti nya Roh Kudus ngiring kitai, ngeringka kitai, ngajar kitai, mai kitai ngelala, mai kitai nemu iya ke betul enggau ke salah. Au anang kitai meda oh sanu baka tu meh iya nya orang sembiang bendar. Kitai enda tau merening utai ke baka nya tang kitai merening Sapa Jesus ke disembah kitai? Sapa Tuhan ke dikarapka kitai? Tuhan ke dikarap kitai Tuhan ti idup, Tuhan ti bekuasa, Tuhan ke enda ngeraja dosa. Taja pen kitai mensia seagi-agi kitai mensia tu labuh dalam dosa tang kitai patut iya bisi ngesal ati, pulai ngagai Allah Taala lalu badu agi ngereja dosa ke udah dikereja kitai ngambika kitai nyadi kudus di mua Allah Taala. Ba genteran tu iya nya enti kitai beratika. Ku iya madah munyi tu, 1C, Selalu bejaga nama kebuah selalu bejaga. Tu dikingatka kitai patut selalu bejaga. Nama kebuah kitai selalu bejaga laban kitai bisi munsuh. Sapa munsuh kitai? Iya nya Sitan ke disema ke baka singa ti betegung ngiga orang ke ulih dempa iya. Ba reti nya, pengawa Sitan ti digambarka baka singa tu iya nangkap, iya nyarikka tubuh kitai, iya munuh kitai sereta makai kitai. Reti nya, Sitan nadai meri pengidup, nadai meri penyamai, nadai meri penguntung ngagai kitai. Aram semua kitai sama bela bejaga. Bejaga reti nya begenteran tu anang jampat nyerah alah. Tau nyerah alah tauka maya dituntung penguji. Anang nyerah alah tang nguji enggau nangka ulih iya ngelaban penguji ti datai nuntung kitai. Kangau ke Allah Taala. Kangau ke Allah Taala ngambika Iya nyaup kitai lebuh kitai disaup Tuhan, dia kitai seruran dani. Reti nya kitai angkat ari pengarap kitai. Dani lalu badu agi tinduk. Bereti nya kitai ukai orang ke tinduk. Bereti nya ukai enda tinduk siang ukai enda tinduk malam. Tang kitai ukai orang ke tinduk iya nya di dalam pengarap. Pengarap kitai lalu enda dani. Selalu iya lemi, selalu iya baka pengarap anak mit. Nyadi kitai arus iya dani ngambika kitai enda ngembuan pengarap ke lembut tang ngembuan pengarap ke tajam, pengarap ke tegap, pengarap ke beurat, pengarap ke nyerangkap di dalam Tuhan. Nyadi dikingat ke di dalam 1D Epesus bagi 6 genteran ke-16. Kena pengarap ke terabai kita, kena pengarap kita ulih madamka laja ti beapi-api ditimbakka Satan. Ba genteran tu nyeritaka munsuh kitai nyerang enggau pengabis-abis iya chara iya. Iya nyerang kitai ngena utai ke tajam iya nya dikumbai laja sereta ti kitai beratika nyerang kitai ngena utai ke tajam dikumbai laja sereta utai ke angat baka laja tauka tajam baka api utai ti angat. Sitan enggau nangka ulih iya muntanka pengarap kitai ari kitai ke ngikut Jesus, nitihka Jesus. Enggau nangka ulih iya muntanka pengarap kitai ngambika kitai ukai nyadi orang ke pengikut Jesus. Laban Sitan diatu benung nangka iya deka ngerampas kitai ngambika kitai sebaka enggau iya. Sebaka enggau iya lalu nerima ukum sebaka enggau iya. Lebuh maya penatai Tuhan ke kedua kali dalam pengakiman Tuhan maya ba pengujung dunya. Nya alai ngagai kitai semua bala menyadi di dalam pengasih Tuhan, aram kitai badu agi tinduk. Aram kitai nyikap pengarap kitai. Enti kitai beratika iya betimbakka beapi-api, bereti nya utai tu nadai berenti. Utai tu nangka pengangat iya ngemediska kitai. Ke deka iya nya kitai bisi serinda tauka nyerahka diri empu ngagai Sitan lalu meri diri empu ngagai Sitan. Nya ke deka Sitan. Tak ingat, Tuhan enda ninggalka kitai enti kitai ngangauka Iya. Laban ku iya, Puji Tuhan laban Tuhan chukup manah. Iya meri pengarap ngasuh kitai arapka Iya. Siku aja ti bempu pengering enggau kuasa di surga enggau di dunya. Nyadi Tuhan ngasuh kitai arapka Jesus laban Jesus tu meh bempu kuasa di dunya enggau di surga. Nyadi ba Jesus tu bisi pemenang kena madamka laja atau kena numpulka laja atau kena madamka api-api ke ditimbakka Sitan ngagai kitai ngambika nya enda kena pengidup kitai. Lalu lebuh iya enda kena dalam pengidup kitai, dia kitai tetap nyadi enggi Tuhan. Lalu mega kitai tetap diaku Tuhan nyadi anak Iya. Lalu kitai mega bulih penyelamat datai ari Tuhan. Lalu kitai disebut anak Iya ke menang di dalam Tuhan. Nangka penguntung ti kitai mengkang enggau Tuhan. Nyadi ku iya, datai ke ti kitai beratika, datai ke kitai ti arapka Jesus ulih madamka laja ti beapi-api ditembakka Sitan ngagai kitai. Reti nya, kuasa tajam enggau kuasa pengangat iya ti udah ditembakka Sitan ngagai kitai. Jesus meh ti ngalahka nya. Jesus meh ti ngelabuhka nya. Jesus meh ti madamka nya ngagai pengidup kitai ngambika kitai enda alah diserang bala munsuh kitai iya nya Satan ti ke balat amat enggau nangka ulih iya nyerang nuan enggau aku. Nya alai anak enda bediri teguh dalam pengarap ba maya Jam ke diatu ti kitai beratika utai ke balat amat nyadi, nyadi kitai anang pandak merening Bup Kudus, anang merening Bup Kudus semina ba pelasar aja tang kitai nyelam Bup Kudus enggau lebih dalam agi ngambika kitai nemu nama peneka Tuhan di dalam pengidup kitai. Nyadi mayuh kitai ninga utai ke diatu ti kitai enda tegap di dalam pengarap. Kitai tau lemi ninga leka jaku beketu, ninga utai beketu, ninga utai bekenya. Nya alai anang mudah dilemika. Poin ti kedua, bediri teguh. 1 Peter bagi 5 ayat 9. Teguh dalam pengarap kita lalu laban meh iya laban kita nemu semua orang ti sama arap baka kita dalam dunya bela kena pemerinsa baka ke diasaika kita. Bereti nya, di dalam dunya tu nadai siku orang ulih rari ari penguji enggau pemerinsa ke dasaika kitai. Nya utai ke dasai kitai nya meh dasaika orang bukai. Tang baka ni ku jalai kitai deka bulih pemenang deka ngelepaska diri semua penguji? Ingat, kitai meri diri empu ngagai Tuhan. Kitai ngangauka Tuhan nyadika penyuh kitai. Bediri teguh dalam pengarap iya nya. Enda bekinsit mimit ari Tuhan, sekalika kitai tusah tauka nyamai kitai sigi enda lari ari Tuhan. Bereti nya baik ke nuan tusah, baik ke nuan sakit, baik ke nuan gerai, baik ke nuan kaya, baik ke nuan miskin, anang lari ari Tuhan. Laban nama kebuah enti kitai lari ari Tuhan, kitai enda tetemuka pengaya ke paling besai ke dalalaika Tuhan di dalam Perintah Surga. Laban Semina utai ke ba dunya tu semina enda lama aja, enda meruan. Tang utai ke direbut kitai diatu iya nya kitai ngerebut pengidup kitai masuk surga. Nya iya ke bendar iya. Nyadi laban kitai nemu lebuh orang nya enda bekinsit ari Tuhan dia iya deka bulih prais pemenang ari Tuhan. Lebuh kitai bulih prais pemenang ari Tuhan, kitai diau enggau Tuhan. Kitai tetap nyadi anak Tuhan. Kitai mega tetap disambut Tuhan laban kitai menang ketegal kitai bepanggai ngagai Tuhan. Orang ke bediri teguh dalam pengarap enda nyalah baka siku orang ti landik ngentakka rumah iya ba atas batu, ukai ba atas keresik tauka atas pasir. Nyadi Matthew bagi tujuh genteran 25 iya bisi nyebut munyi tu, Amat rumah nya ditinggang ujan ti lebat ai buah lalu biau balai, mangka ke iya, tang iya enda tumbang laban rumah nya dientak ka atas batu. Nyadi lebuh pengarap kitai dientak kitai ba Jesus, bekeni pun biau balai, bekeni pun ujan ba lebat, bekeni pun ampuh bah, kitai tetap dilindung oleh Jesus Kristus laban kitai bediri ba Jesus Kristus, diau ba Jesus Kristus. Nyadi begenteran tu iya ncherita ke pengarap kitai patut dientak ke kitai ba Jesus Kristus. Ka dientak ke ba Jesus Kristus taja pan bekeni penguji datai nuntung kitai. Ka nuntung kitai tang kitai enda ampuh, enda tumbang, enda Enda tusur. Ketiga penguji ke berat diasai ke rumah ti rentak ke atas batu, iya nya disebut ujan lebat tau ngasuh tanah tusur. Lebuh tanah tusur tadi dia ulih mega rumah tu tusur. Ulih mega lenyau, ulih mega ngejuangka kitai nadai endur diau. Kedua utai ke balat nya ai bah. Nyadi ai buah tu iya nya tau munuh. Tau tau munuh. Laban iya tau ngasuh kitai lemas. Siti. Kedua ngasuh kitai rugi besai. Laban enti rumah kitai tu ampuh, semua reta tengkira di dalam bilik kitai udah tentu nadai agi. Enda ulih guna agi laban iya. Nyadi nya ngambarka pengidup kitai enti kitai enda meri diri empu ngagai Tuhan dia pengarap kitai ulih tusur. Kedua, lebuh kitai enda ngentakka pengarap kitai ba Tuhan, kitai ulih lemas ari pengarap kitai laban ai besai, tauka kitai ulih. Diampuh iya reti nya kitai ulih dikuasa oleh kuasa setan. Nya alai kitai enda tau enda ngentakka pengarap kitai ba Tuhan. Nyadi biau balai ke disebut iya nya tau ngasuh rumah kitai tumbang. Kudi ke balat amat. Biau balai ngasuh atap kitai tekesai, tebabak, ngasuh rumah kitai runtuh laban biau balai ke mangka. Nyadi tu cherita ke enti kitai. Enda bamat amat ba Tuhan, pengarap kitai deka kesai, deka tebabak, laban penguji tu ukai penguji ke mekang-mekang, ukai penguji ke baka nya aja balat. Tang taja pen penguji tu balat bala menyadi ti kitai mai ngagai Tuhan, sebalat ni pun iya, iya tetap ulih dialahka Tuhan, laban Tuhan ti bekuasa ari atas semua kuasa di dunya. Enggau di surga. Lalu kuasa Tuhan nya deka dikembuanka kitai ke nyadi anak Iya, laban Tuhan besemaya Iya deka meri kitai kuasa. Lalu tang orang ti arapka Jesus, taja pen bekeni penguji nuntung sida iya tauka kitai ti dilindung Jesus, laban Iya nyadi ke penyaup enggau terabai kitai. Kitai dilindung Tuhan. Kitai diterabai ulih Tuhan. Taja pun ujan lebat, taja pun biau balai, taja pan ai bah, tetap kitai likun laban Tuhan udah ngelikun, laban Tuhan udah magar kitai, laban Tuhan udah ngayung kitai, laban Tuhan udah ngiarka ai bah, laban Tuhan udah ngetuka ujan. Laban Tuhan mega ngetuka biau balai. Nya alai nya ti ngujungka kitai nyadi orang ti arapka Tuhan diau likun laban kitai ngandalka Tuhan di dalam pengidup kitai. Anang jampat nyerah alah tang perchaya ke Jesus ti nyadi kubu alai kitai belalai sereta alai kitai bulih pengelikun. Anang mudah nyerah alah. Tang arap ngagai Jesus, Iya ke nyadi kubu alai kitai belalai sereta nyadika kota pengelikun kitai. Nyadi kitai ka dilikun ulih Tuhan ari semua utai lebuh kitai. Kuat lebuh kitai ngandalka Tuhan, lebuh kitai ngangauka Tuhan maya kitai dituntung penusah, maya kitai gaga tauka tusah, tauka sakit tauka gerai, munyi ko dalam Bup Kudus, Beterima kasih ke semua utai. Nama pun utai ke diberi Tuhan ngagai kitai, kitai tetap meri puji basa mulia ngagai Tuhan. Nyadi penyimpul iya bala menyadi bediri teguh dalam pengarap kitai. Ba pengujung-pengujung dunya tu ba utai ke kachau-kachau meh diatu. Au, orang ke teguh dalam pengarap iya nya mesti dani. Ngenani ke semengat iya muji Tuhan ukai ngasuh semengat iya tinduk. Laban enti semengat kitai enda enti semengat kitai enda dani, kitai enda tetemuka pemanah Tuhan, pengasih Tuhan, kuasa Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai nya bisi lagu ti kitai meda ninga lagu Iban Dani Dani Semengatku Dani. Au nya laban Tuhan udah pegari datai ka kedua kali nya. Bereti nya kitai patut dia dani badu ngasuh kitai tinduk da dalam pengarap kitai. Laban lebuh malam hari nya meh maya orang tinduk, lalu lebuh malam nya meh maya orang mabuk. Kedua pekara tu malam hari tu malam tu disebut iya dunya pemetang. Dunya pemetang tu iya nya ngereja ngasuh kitai enda ulih dani. Kedua dicheritaka maya orang mabuk. Nyadi lebuh sida mabuk tadi, Jesus datai ke kedua kali, sida iya enda diterima Tuhan. Nya alai nya ke dicheritaka bejaga, besedia sebedau Tuhan datai ke kedua kali iya di dalam pengidup kitai. Nya alai ku iya tang kitai orang ke ngis siang enda tau enda bejimat. Kitai orang ke siang tu enda tau enda bejimat. Sereta ngena pengarap nyadika dinding dada kitai, tauka nyadika perengka senjata kitai, ngambika kitai ulih menang, ulih bediri teguh, enda bekinsit, enda rarat tang kitai bediri tegap laban Jesus nyadika pemun tiang pengarap kitai lalu mai kitai. tetemuka rampa mulia, pengasih enggau kuasa Allah Taala ke disemaya kia ngagai orang ke arap Iya, ke disemaya kia ngagai orang ke nyembah Iya, ke disemaya kia ngagai orang ke ngiga perintah Iya. Nya alai puji ke nama Tuhan nyadi jaku Tuhan dikunsika aku ngagai kitai pagi tu nangka tu nya alai meri terima kasih ngagai semua kitai nyadi awak ke berkat mulia kuasa Allah Taala nyereta kitai semanjai minggu ti ka datai awak ke pengawa kitai pengelikun kitai pengerai kitai dijaga dikemata diiring diembing Tuhan lalu ke kitai mega diibun dikedut dipaut Tuhan di baruh kuasa enggau mulia Iya. Aram kitai besampi ku ngiring kitai dalam sampi. Apai kami di dalam surga, kami udah belajar ke leka jaku Nuan. Taja pan jaku Nuan enda panjai tang kami pechaya Tuhan, Nuan enda ngetu bejaku ngagai kami, Nuan enda ngetu ngajar kami, Nuan enda ngetu ngingatka kami. Nya alai awakka kami semua tepedaka rampa lalu ngempu penemu ke datai ari Nuan. Ngempu kuasa ke datai ari Nuan, ngempu pemaik ti ari Nuan. Berekat ke semua ke udah ninga, berekat ke semua ke udah belajar, berekat ke semua anak-anak Tuhan iya ke jauh enggau ke semak dini endur diau. Nya alai Apai kami tetap ngelempai ke menua kami Sarawak dalam jari Nuan, awak ke menua kami Sarawak dilikun ulih Nuan ari semua penyakit-penyakit covid tu. Berekat mega orang ke dalam barisan depan, Tuhan nu mega nyaga nguta sida iya, ngiring ngembing nata sida ngena berekat enggau mulia nuan, awakka sida iya likun lebuh sida ngereja pengawa. Berekat mega negara kami Malaysia, berekat mega negeri Sabah, awakka semua negara enggau negeri Sabah mega likun dijaga ulih nuan, ngambika kami diau di menua Malaysia enggau Sarawak. Baka di Sabah, kami seruran tetap muji ngemesai ngemuliaka nama Nuan. Nya alai terima kasih Allah Taala, kami ngangauka Nuan Apai, berekatka semua ke gawa, baik ke gawa perintah, baik ke bekebun, baik ke begawa kompeni, baik ke menembiak ke besekula, baik ke semua kami ke gawa ke kediri empu, Tuhan Nuan berekatka. Lindung jaga kota terabai kami awakka kami diberkat ulih Nuan jari kaki semua pengidup kami. Awakka kami diau ba dunya tu enggau bejimat laban kami nemu Tuhan, Satan seruran betegung ngiga orang ka ulih dempa iya. Tang kami pechaya Tuhan kuasa Nuan enggau kami matahka kuasa singa ti betegung baka ti ngiga orang ke ulih dempa iya. Kami matahka taring puput semua kuasa ke bisi ba iya dialahka dalam nama Jesus Kristus. Awakka kami nyadi orang ke bediri tegap, nyadi orang ke masin di dalam pengarap lalu ngemuliaka nama Nuan. Terima kasih Apai, dalam nama Apai, dalam nama Anak, enggau Roh Kudus kitai udah besampi. Amin. Terima kasih semua. Tuhan berekatka kitai diatu datai.